Gantikan Mithela. Mithela. Nangni garu mandi, angni jwkba garu mandi. He? Angni jwkba garu mandi. এর জন্য বলছি, আজকে আমি সবটাই মিক্স করে বলতে চাইবো। আর প্রথমেই আমি বলতে চাইবো, আমরা আজকের দিনে যে প্রকৃত থানসা আমরা দেখিয়েছি এবং করতে পেরেছি। হ্যাঁ, প্রকৃত থানসা এটাই যে আমাদের মধ্যে বাঙালি সম্প্রদায় আছেন, আমাদের মধ্যে দেববর্মা, তিপ্রাসা এবং আমাদের গারো, আমি প্রথমেই বলেছি, angni jwkba mandi, garu mandi. আমি মিথ্যা কথা বলছি না। আমার মিসেস এবং আমার সহধর্মী একজন গারো, গারো সম্প্রদায়ের। তো আজকের দিনে আমার আগে যে বক্তব্য রেখেছেন, ভারতীয় জনতা পার্টির উন্নয়নের অনেক কিছু বক্তব্য রেখে গেছেন, এর জন্য আমি সেই বিষয়টাকে নিয়ে এত বেশি আলোচনা করতে যাব না। এবং আমার পিছনে যারা আলোচনা করবেন, তাদের মুখেও আপনারা শুনবেন যে ভারতীয় জনতা পার্টি আমাদের জন্য কি করছেন, কি উন্নয়ন করেছেন, সেটা বুঝবেন। Tini ang sanani naimani hingkha khe, tinini jorao chwng Bharatiya Janata Party tamoni bagwi khainani nang. Ang o kokno simi se sanani chesta khlainai. আমি এই কথাটাকে একটু উত্তোলন করব। আমাদের এই মুহূর্তে বাঙালি সম্প্রদায়ের হোক, মুসলিম সম্প্রদায়ের হোক, গারো সম্প্রদায়ের হোক, তিপ্রাসা সম্প্রদায়ের হোক, আজকের দিনে আমাদের বিজেপি করা কেন প্রয়োজন? A kokno se ang sanani nainai, tini nai naidi, ang kwbang kok aswk to sanani thanglak, ani ulo bo kok sanani borok tongo, aboni bagwi tabukni o jorao bororok tamo uansugwi tong, chwng naio unnoyon, chwng naio unnoyon, chwng naio unnoyon. Phiyaba chwngno tai bakirok khe tam khlai, chwngno swkagwi tonnani, beda bede rajniti. Bedabedni rajniti sabo khlai lai hingkha khe, tabuk norok nai naidi je ancholik dolo simino bedabedni rajniti tongsu. Ancholik dolo kok simi rinai, kintu samung khlai manya. Obo hai khaino tinini o jorao ang muitu mano, tabuk jora, tabukni o jorao muitu mano. 2018 o চলো পাল্টাই ni সুরে, চলো পাল্টাইয়ের সুরে আমি নিজেও সুর মিলিয়েছিলাম। চলো পাল্টাই বলে আমরা সরকারকে পাল্টিয়েছিলাম, কিন্তু মাঝখানে আমাদেরকে শিখিয়েছে, না, আমরা তিপ্রাসারা একতাবদ্ধ হতে হবে। Tiprasarok thansa ma wngnai, Tiprasarok thansa wngkhe se simi se chwng chini manthai mannai hwnwi chwngno saka. Ao, ang nijebo Tiprasa thansa wngwi naikha. কিন্তু সেই thansa কিসের thansa? কিসের একতা? আঞ্চলিক দলে আমি একটাই দেখেছি, যে বাঙালি সম্প্রদায়ের মধ্যেও যদি হয়, আমরা বাঙালি ঐক্য জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ বলে তিপ্রাসাদেরকে গালিগালাজ করেন। Ar Tiprasarok thansa wngkha khe tamo, kubuni bosongno kutukdi, kubuni bosongno hindi, kubuni bosongno hingsa khlaidi, unnoyon, unnoti aro kuno kok kwrwi. Hai diba? Abo hai kheno chwng nukha, o Mirza Kathali area ni tini o jagao ang muitu mano je Tiprasa thansa khlai lai sinai hinwi chwng je NGO khlai lai mani, NGO suruat khlai mani, o jagani hoite bike rally khlai lai chwng Potisori hoite arombo khai nini ayango twi wandal hoite arombo khai chwng guri lai thang lai thansa khlainani chesta khlai mani. Phiyaba a thansa tamni thansa, সেই thansa কিসের thansa? সেই thansa একমাত্র কিসের thansa যদি বলতে চাই, তিপ্রাসাদের জন্য কখনো ওরা উন্নয়নের চিন্তা করেনইনি। একটা গান যেমন আছে, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, মানে कभी कभी ख्याल आता है तिप्रासा के लिए, लेकिन बीच बीच में पैसा के चिंता में आ जाता है। टिकट चाहिए, पैसा चाहिए, पोस्ट चाहिए, पावर चाहिए। कभी कभी तिप्रासा के लिए दिल में ख्याल आता है और बीच बीच में सब कुछ छोड़ के चला जाता है, है ना? कोई कोई आदमी ऐसा भी है यहाँ का, कोई कोई आदमी यहाँ का ऐसा भी है। AI, tabuk to AI ni jora bola, AI এর সিজন, AI এর সময়। AI দিয়ে অনেক মানুষ কিন্তু 2000, 2500 কিলোমিটার ও অল্প সময়ের মধ্যেও হাঁটতে যাইতে পারে। এমন লোক আছে এখানে, নিজেরে কি মনে করেছে? নিজেরে মনে করে যে এই দুনিয়া একটা মঞ্চ, এই মঞ্চের ডাইরেক্টর আমি, আর বাকিরা সবাই অভিনয় অভিনেতা মনে করে। Hai diba? Tini nai naidi, swngjak kha hwnkhe jokhon proshno jigai, মানুষ প্রশ্ন জিগাইতেই পারে, ঠিক আছে না? আমি একটু আগে কইলাম না, এখন যদি tabukno jora mungsa se khlainani thang hwnkha khe, khali tamo hwnkha khe, Tipraland কোথায়? Paritosh Debbarmare jigao, oi Bipin Debbarmare jigao, Bikash Debbarmare jigao bole. Are, tam kok abo? Tipraland কোথায়? Greater Tipraland কোথায়? Merger agreement কোথায়? Tiprasa Accord কোথায়? না, ওই বিপিন দেববর্মারে জিগাও, শেষ। ওই পরিতোষ দেববর্মারে জিগাও, বিজেপিতে গেছে। বাবারে, আমি তো এতদিন বিজেপিতে আইছিলাম না তো, এতদিন তোমরার সাথেই আছিলাম। Norok baino tongmani, aphuru biko Tipraland, Greater Tipraland ni kok biyang kwmawi thangkha ba? Ha? Abo hai khe tai bwswk thokok sinai. Tini thaisingo ang kok salai phuru ma salaikha. Chini o jagani MDC borong gwnang Padmalochan Tripura. Bono ang nukha samung kaham khe tangwi tongo. Samung tangwi tongmani bagwino o samung tangmani hamjakmung borok bono riwi tongo. Tini o jagao jodi no borong gwnang Padmalochan Tripura MDC samung kaham khaimani kwrwi hingkha khe tini o jaga chini Garo sampradayni borok phaiglak kamo, chini o jaga Wanjwi sampradayni borok phaiglak kamo, chini oro Tiprajwk rok phaiglak kamo, tini bini samung kaham tangmani baino tini o jagao bo o samung kahamni bwthai bagwi tongo. Tai kaisa o jagani no, o area ni no neta tabuk bini samung tamo hingkha khe hajira najak hajira. Chini GS oro tongo do, ang muitu khairi wano. Bo tabuk hajira najak, media koyekjon pathojak, media oro tongnai rokno hinmanya. Media da naki na bini chorda rojak saimiya. Meeting wngkha hwnkha khe meeting ni borok basa ba khe khali chair phatugwi ang rohordi do hinwi. Sairigo nuk salnai nai do, sairigo nuk salnai. Padmalochan Tripura ni wngkho program flop. A jaga GS phaikha flop. O jaga tophan tongna bo borok rohorjak, ekdige kaham na borok bagwi bo hoito bini hoite khaiwi bo a jaga hajira manwi tongkha. Hai diba? এক ব্যক্তির যদি একটা হাজিরা হয়, তাহলে তো ভালো তো না? এখানের এক নেতা আছে, কয়েকজন ব্যক্তিরে যে কোনো প্রোগ্রাম, বিজেপির প্রোগ্রাম মানে তুমি যাও ওইখানে। যখন প্রোগ্রাম শেষ হইব বা প্রোগ্রামের আগে যখন চেয়ার খালি হইব, তখন আমার ছবি তুইলা পাঠাও, কেমন? ছবি তুইলা না পাঠাইলে কিন্তু আমি হাজিরা দিতাম না। Obo hai samung khlai tongo. Norok nai nai di sarigo, বিকালে আপনারা দেখবেন, বিকালের মধ্যেই দেখবেন, ফেসবুকে পাইবেন, ওই নেতার পেজে পাইবেন যে আজকে বিধায়ক আছে, এমডিসি আছে, জিএস আছে, অনেক নেতারা হায়ার করে আনছে, কিন্তু চেয়ার খালি। আমরা অন্ত এখানে আমার মিডিয়ারে এখন একটু তুইলা রাখো ছবিটা, পরে আবার কইবো হেরা তো চেয়ার খালি। হেরা হাজিরা দিয়ে রাখছে কয়েকজনরে। যাক, একদিকে ভালো, ওই ব্যক্তিরও একটু হাজিরা পাইতাছে, ঠিক আছে না? Aboni bagwi, abo hai borok rok dophani bagwi khaimiya phano o koyekjon bektirokni bagwi khlai tongo. Ar tei kaisa kok, o jaga o salai tabuk tam salai BJP o phaikha khe no, jese kisa neta hamrere phano wngkha, BJP o phaikha mane no ui ticket luk gese, ticket er leke gese. ওই দেখো, ইয়ো পোস্টের লেগে গেছে, পাওয়ারের লেগে গেছে। Babare, tini o jaga o ang sawano, 2018 o Tipra, wngko Tipra Motha kwrwi go aphuru, IPFT jephuru kwrak sorkar wngwi tongo, bwskangni salo ticket maya wngwi, YIPFT tangkamo, Youth IPFT ni koyekjon leader rok BJP o thangwi joining khlai laijak. Ang photo tongo, আমি দেখেছি প্রমাণ। আমাকে এক ব্যক্তি সেই তথ্য দিয়েছিল, ওই ব্যক্তি কিন্তু তথ্য ছাড়া কথা বলে না। ওই ব্যক্তি আমাকে তথ্য দেওয়ার ফলে আমি বুঝেছি, ওই এখনের যেই নেতা, যে এখন বক বক করে তিপ্রাসা, তিপ্রাসা, থানসা, থানসা বলে, ওই ব্যক্তি কিন্তু ওইখানে টিকিট না পাওয়ার ফলে বিজেপি, ভারতীয় জনতা পার্টিতে কিছুক্ষণের লেগে জয়েন করছিল, কিন্তু না, টিকিটও পাইছে না। বাবা, আমি জায়গা, আমি আবার জায়গা। আমি একটু আগে কইলাম না, একটু আগে কইলাম না, कभी कभी दिल में ख्याल आता है और बीच बीच में टिकट ख्याल आता है, पैसा ख्याल आता है, पोस्ट ख्याल आता है, এইভাবেই চলছে। আর ওই ব্যক্তি সব সময়, মানে, সব সময় মনে করে যে bororokno phalu paio, abo mang chinta khaiya borok. A neta ang bumung khuya phano, bumung khuja khe joli jago do, ang bo bumung khuya phano norok bujiwano. 2500 kilometer 62 dino, 62 din ni bisingo 10 din lumkha, 5 din, 5 din khe duibar lumwi hospital o khlaikha, 52 din bai 2500 kilometer himwi thangwi man phubo. Phu. Phu hwnmani kok bisas ta sari do. Phu hwnmani kok hwnkhe abo belai bejua kok si. Ang nije thekejak, ang nije thekejak waisa o hangrani jora o. Ani paran borok thangwi saikha, "Oi dara, nwng wahan paini da?" Swngo khe tamba mani. Tini ba bazaro uko 150 taka keji phubule wahan sao. Phu hwnmani kok do. Kubui, kubui diba 150 mani, i 150 phu hwn sao. Hwnkhe 150 phu hwnwi sawi thangwi nai mane, "Dada, iyo mangso koto keji?" "400 taka keji." Hai, a kwpal. Mane abo phu. 2500 kilometer himwi thangkha phu. To himwi thangkha phu. Mane abo phu bai sujagwi thangkha. A borokno jephuru swngkha, bo buini bihik bwsa se komorwi thanai bo tamo phu, tamo phu hwn sajakmani pore o swngjakha, public jobab naio. Public jobab naio ebong public rok saimannani muchungo, jemon tini Padmalochan Tripura no MDC swnamwi rohormani pore o bini thani o kaisa asa khlaio je bini thani ni chwng tamo naharwi man, tamo manwi man, Haiya diba? Lama kaisa kaham khai marinai, nini o twi ni bebosta khai marinai, current ni bebosta khai marinai, chini bidayok ni thani o bidayoker kaseo ekta asha thakbe, thik ase na? বিধায়কের কাছেও আমাদের আশা থাকবে, আমাদের জনসাধারণের আশা থাকবে যে আমাদের জন্য উন্নয়ন কিছু করুক। আর এত আমরা ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করিয়েছি যেহেতু, আমাদেরও কিছু পাওনা দরকার, ঠিক আছে না? এমনই ভাবে এক ব্যক্তিকে জিজ্ঞেস করেছিল যে, "তুমি ত্রিপুরার মাটি নিয়ে গেছো বাবা, তাহলে ত্রিপুরার মাটি দিল্লিতে নিয়ে যাওয়ার ফলে সেখানে মানে যাওয়ার পথে, পথে, পথে আপনি কি করেছেন? আপনাকে আমরা এত সাহায্য করেছিলাম, এত সহযোগিতা করেছিলাম, muya phalwi, tha phalwi, nono rang chubachu khlaimani, nini QR code puila rimani, a QR code bumung nainai mele baksa baksa borok bumung, bwrwini bumung phaio sao, a bwrwi sabang tabukbo saimaya, norok saida man, chini MDC saida man saimaya. Puilani QR code o rinaimani borok ano sao sponsor khainani chwngno bo QR code rohorkadi. Ang bo bini Facebook o mani a QR code ri rohormani a borok ang teisa call khaio. "দাদা, এটা তো দেখি একটা মহিলার নাম আইতাছে, এটা ডেভিডের নি?" আরে নাম বুলে বুলে কইলেছি। হ্যাঁ, নাম বুলে বুলে কইলেছি। এটা না, আমি জানি না ভাই, এটা তো আমি ফেসবুকও পাইছি, দিয়া লাইছি, আমি জানি না। তো জিজ্ঞেস করে দেখো, হের অন্য কেউ হইতেও পারে। Hai diba? Hwnkhe ulo nai emele Delhi o sogwi twi, sogwi twi, sogwi twi wngmani le, a QR code kwmai thangjaokha, tei kaisa hamkrai wngsi phaijaokha. Abo bwswk jani hamkrai wngkha saimaliya. Jephuru public bai swngjakkha, public kwbangma no swngo, tei khoroksa abo মহান ব্যক্তি, এক মহান ব্যক্তিও আমাকেও জিজ্ঞেস করেছিল, "পরিতোষ ভাই, এটা কিন্তু ডেভিড মুরাসিং এত 2500 কিলোমিটার এত দিনে হাঁটতে পারতো না। আমার তো তথ্য লাগবো, তথ্য ছাড়া আমি কথা বলি না।" তথ্য তুকাইতে তুকাইতে বেটা তুকাইছিল, অখন বুলে চুরে চুরে মাছ কুতু ভাই একসাথে মিললে মিশে গেছে গা। জানি না কত হিসাব পাইছে। ওই সময় আমারে যখন কইছিল, "ভাই, এটা হিসাব মিলে না, হিসাব চাইতে হইব, হিসাব চাইতে হইব" কই। এরপরে দেখি এক লগে একদম কান্দে কান মিলাইয়া, হাতে হাত মিলাইয়া, এরপরে দেখি হিসাবটা সব হিসাব নিকাশ হয়ে গেছে গা। Bujikha da? Hisab nikas wngwi thangkha. Abo tamo borok ang saimaya, abo khoroksa mohan bekti hino abo. Bo tam khlai ang bo sai mansukya. Waisa uisu Facebook live khai kok samani nugo, ar waisa uisu khe tam jani news dai hin tam dai hin ang bo sai mansukya kono. Jak aboni kok aswk sanan thangliya. Main kok wngkha khe tabuk chwng abo hai borok rokno sininani nangnai. A borok hwnkhe phalnai, tini o jagao o program paimani yagulo sanai, Poddo Luchon Tripura, MDC machanani bagwi, tei waisa mannani bagwi, rignai bagwi tongkha, Tiprasarok bwkha pai tongkha hinwi sao. Are babare, norok hwnkhe hatai rujui Hanuman hai khe da twlangwi Tiprasano hamkrai ri riwi ba? Ha? Tipra Mothani nini MDC, MLA rokno bo khwtwng si bakma nogo bwle khwtwng. Ha? আমাদের বিধায়কদেরকে বলতে চাইবো, আর khwtwng bakna masa boiro na. ওই rignai oi balo. Ei rignai balo, sari balo, ei kombol balo. A khwtwng mankha khe nwng ari, a khwtwngno rignai takte takte tei mas kaisa duagra di. Abo CPIM ni niti. Khwtwng ridi, khwtwng rignai takdi, misil meeting khaprum di, khaprum di, khaprum di, gorib tongdi, nwng gorib, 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 gorib wngwi tongdi. Bujikha? Aboni bagwi chini manoniyo MDC Poddo Luchon Tripura ni je tinini sari, nini swkang bari no takjak rignai rok rimani no ang belai kheno hamjago, belai kheno chajago. A borok rok je sanai rok tini sairigo teisa Facebook o borok swinai nai tongdi, chair khali ni photo sogwi nai, a neta ni thani chair khali ni photo sogwi nai. 13 tarikh o same ang a borok no nulai nukha saliya ta. Ani koyekjon neta rokno sala sakha. A borok mobile ahai khe twiwi, ahai khe khai, ahai khe guri tong, chair khali khajio. Hajira nana nang sarigo. Bujikha? এমন অসুবিধা, মানে এদিকে নেতারা দেখলেও অসুবিধা, নেতারার সামনে ভালোভাবে এইভাবে তুলতেও পারে না ছবি। এখানে এমনি মোবাইল রাখছে, এরপরে রাখে এমনি এমনি ঘুরে। তেরা বেরা করে। Khali chair tule. Abo hai borok rok bo tongo ha sakao. Hai diba? Aboni bagwi chwng abo hai borok rokni yakni hus mangnai. A borok jora jora khe jatre pot phekjaknai manwi sanwi phalwi romjago do. Ek somoyo hwnkha khe bubagrano chwng hamjago, oro tongnai rok bo hamjago, ang hamjago. Kintu ba a borok hwnkhe bubagrano emotional blackmail khai chao. Aboni proman kwbangma borok saimano, haiphano sasukya koni bagwi se. Tini borok phalo, ri phalo, ganja phalo, jatre pot manwi phalo hwno, a borok hwnkhe MDC se phalnani naio, MDC. আমার অনেক নেতারা জানেন, এমডিসি বিক্রি করতে গিয়েছিলেন, সেই নেতা পাঁচজন ছয়জন এমডিসি লইয়া আইতাছি আমি, আমারে কয়েক কোটি দিয়া দাও, আমি এডিসি সরকার বাইঙ্গা দিমু, মহারাষ্ট্রে একদম টেনশনে ফালাই দিমু। আমরা মহারাষ্ট্রে টেনশনে ফালাইছি না, যারা লগে আছে হেরাই ফালাইছে। এরাই ওইখান থেকে এমডিসি পাঁচজন ছয়জন নিয়ে বিক্রি করতে চেষ্টা করছে। এমন ভালো বিক্রেতা, চিন্তা করে দেখুন, গাঁজা বিক্রি করতে করতে এমন ট্যালেন্ট হয়ে গেছে গা, এমডিসি পর্যন্ত বিক্রি করতে চায়। Saidi mankha, MDC ponto phalnani naio, aswk khe phalna kwrwng bo, aswk khe phalnani kwrwng. Aboni bagwi o jagani bororok sawi mankha, o jagani bororok bujikha, tini o jagani bororok bujiya hwnkha khe tini o jagao Bharatiya Janata Party ni logi phainani nanglak khamu. Ang Paritosh Debbarma bo tini borokni samung kaham tangmani tongkha hwnkhe ang Paritosh Debbarma bo tini o jaga Bharatiya Janata Party o phainani nanglak khamu. Tangwi o Bharatiya Janata Party jottoni bagwino hamkrai khlaio, jottoni kahamni bagwino uansugo. Tini mungsa swk nangkhai, issue mungsa swk nangkhai khali, khali wngkhe bo nukmani khali Paritosh no swngdi, Paritosh no swngdi, Paritosh no swngdi bo. আরে গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড হচ্ছে না কেন? ওই পরিতোষ জিগাও, বিজেপিতে গেছে। অনেক নেতারা এমন ভাবে কয় এখন। আমি ফেসবুক খুললেই দেখি রোমান হরফে ককবরক হইছে না কেন? ওই পরিতোষে জিগাও, বিপিনে জিগাও, বিকাশে জিগাও বলে। আরে বাবারে, তাইলে 13 জন এমএলএ আমরা, আমরা তিপ্রাসারা ভোট দিয়া 13 জন বিধানসভাতে ওইখানে মূলা লাগানোর লেগে আমরা পাঠাইছি? হ্যাঁ, তোমরা ওইখানে গিয়া মূলা চারা নিয়ে গিয়া মূলা লাগাও কইয়া পাঠাইছি আমরা? Hai diba? 13 jon MLA chwng Bidhan Sabha rohormani to mulai chara twlangwi thani chini Tiprasa rokni o Bidhan Sabha thangwi mulai hai chara kwbangma khaiwi obo pore mulai phal din to rohoi able na. Chini Tiprasani issue norok aro tisadi, chini Tiprasani birmani kok norok aro sawi di, hwn samani si khwnaya ble. Step by step chwngno thokaikha. Puila saka tamo, chwng thansa ma tongnai, Tiprasa thansa ma tongnai, thansa tongkha khe ADC sarkar tubui ridi, ADC sarkar tubui rikha khe chwng Tiprasani jotto hamari khlaini sao, ADC sarkar tubui rikha. Ore babare, ADC sarkar tubui rimale, thaisingo Delhi him thanaini, ang khwnakha a jagani zonal o, boto zonal o tongmani, a zonal ni koyekjon engineer rok, IO rok ano call khaikha, ano personally, wngkha text bo khlaikha, dada chwngno bo sabole bo CM wng sinai bubli, himwi thangkha khe no. Himwi thangphuru ulo CM wngwi thangkha khe ADC ni norokno nainai hin sao ni sikirijagwi kirijagwi baksa baksa 1 lakh taka, 50,000 taka sponsor bo ma rikha. Aboni hisab public rok kisa nainani naio hwn swngjak mano, o babare, akon khokmani gwnang hisab rina rwngya ba bahai khe hisab risinai ba. Hisab ridi sajak male ani maso 10 lakh taka income, ani bahanok America o tongo, ani buma ahai khaio, ani baba ahai khaio. Are babare, ha saka o buma bupha hanok bwta buphayung kebo kebono chubachu khlai laiya, hamjakma kwrwi khe. Tini o jaga hamjakma kwrwi khe buije sao vote painani bagwi hinwi Poddo Lochon Tripurani hamjakma kwrwi hinkhe tini aswk oro hajar hajar rignai bagwi manya. Tini je a sejanai rok norok uansugwi nai di, norok uansugwi nai di, nini nokni takhukno chukya phuru nwng mairum sesa rohorwi je chariwi man, uansugwi nai di. Hamjakma kwrwi hinkhe mungsa bo khlai manya. Hamjakmani nango, hamjakma kwrwi hinkhe যদি মনে প্রাণে ভালোবাসা যদি কারো না থাকে, নিজের আপন ভাইকেও একটা সুতা পর্যন্ত দিতে পারে না। ঠিক আছে না? Ar chwng bakha khe BJP bakha khe abo vote painani bagwi bo. Ar borok bakha khe borok naini di. Ekdige ang belai kheno hambai ma rio, chini Tiprasa area o, kwrwi area o, competition o bang thangwi tabuk borok bo bagwi tongo. Ang am bagwi khusi. Nukha ang khoroksa ML, wngkha MDC no chini ang ni MDC. Kwchar majaro hwnkha khe borok swngbo borok. Hello, wngkha tini meeting koijon borok? Hwnkhe bising ya ko 250 jon. Dot, ang ekjon MDC ni dara 250 jon borok no thani kok sanai. Komse kom 500 khaidi, 1000 khaidi. Tabuk nangkhe 500 bo nangya, 1000 bo nangya. Bosi kombol rujak ahai khe chukur, chukur, chukur khai MDC. Vote ganai tongkha. Kombol rujui thik khe bono, bono chwrai chikon chikon rokno kwbak tiri o ador jotno. Babare abo sabon thani swrwngba nwng. Hamjakmani bwkhani hoite swrwngnani nangan. Hai diba? Tini koyekjon borok rok ano sao, taklai khe nwng ri kwcham bakliya diba ancho. Ang le kwrwi borok jaba. Phiya ba abo thumnani bagwi bo somoi nango, abo thumnani bagwi bo rang nango. Taklai bai 5 bochor purno wngkha. Do, taklai bo kwbangma borok thumjak tongo. Ar nong yang rogo bo haino kebo rohornani muchung kha hwnkhe rohorwi mano. Do, ang kwbangma jagao thangwi naikha, abo thangmani karon hwnkha khe onek samununi bising basang rogo thangnaimani chini Tiprasa rok, Tiprajwk rok o masing jorao hor simi tonglaiwi ma ailaijago. Sagori kutung kwrwi. Ano koyekjon, koyekta NGO rok bo haino thanai rogo kombol rok sponsor khaikha. 300, 400 kombol sponsor khaikha. Keboni nogo ri chakliya. Amo hai rokno tubui thumui bagwi rimani. Aboni hoite borok swrwngkha. Tabuk vote painani bagwi phano swrwng sitwng, BJP ni neta rokno competition khai phano swrwng sitwng, tobo Tiprasa rok man sitwng. Phiya ba vote hwnkhe Bharatiya Janata Party o simi no rilai di, a kok ang norokno sanani naio. Tangni saida man, Bharatiya Janata Party ekmatro সবার স্বার্থে কাজ করে, সবার উন্নয়নের স্বার্থে কাজ করে, জাতি ভেদাভেদ দেখে না, নানা জাতি, নানা মত, নানা পরিধান, বিভেদের মাঝে দেখো মিলন মহান mani hai kheino chwngno naio. Norok tini uansugwi nainai di. Tini o jagao tei kaisa ang aswk kok kolok to sanani thangliya, ano ukulok kok sanani thango, tongo. Prokrito bhabe tabuk emotional blackmail khaio. Bwskango thansa, thansa, thansa saka 2023 o boi paijak si actually. 2023 o boi paijak si. Wngko last one fighting saya da. 2023 o kintu last one fight. Mane je kono film jodi chalu hoy, last fight hoile kintu boita shesh hoye jayga. 2023-e boi shesh hoye gechilo, ekhon abar notun bhabe boi toiri korte chai. Tale notun bhabe abar boi, jei boi shesh hoye geche, flop hoye geche, abar notun bhabe part 2 korte jaitese mone hoy. Part 2 jodi korte chai, te hit hoibo na flop hoibo, eta to public jobab dibo, thik ache na? Public jobab dibo. Jak, aswk to sanani thangliya, tini bwrwi rok, o jaga bwrwi kwbangma nukha ang, bwrwi rokno Bharatiya Janata Party simino sonman rio. Tei kaisa borok emotional blackmail khai tongmani kok sawi nang mwthaknani bwkhak thanai, je borok rok sao, tabuk waisa thansa wngra sidi, chwng Tripura o mukhyamantri chini borok swnamnai hinwi sao. Babare, nwng a jaga tongwi mukhyamantri je chini borokno swnamnani hinwi sao, chwng khe hamjakya diba? Chwngbo chini borok mukhyamantri khe hamjago bole, ekbar dao Bangali re, ekbar dao Muslim re, ekbar dao Tiprasa re, amra apotti nai to, kintu tumra parbo ni, tumra parbo ni, abo se kok bole, kintu Bharatiya Janata Party nai khele mano, sombhob osombhob ni kuno kwrwi. Hai diba? Bharatiya Janata Party je jagao sara Bharat borso ni ek number nagorik, jottoni jati chikon Droupadi Murmu no rashtrapati swnamwi mano hwnkha khe, o jaga Bharatiya Janata Party ni bwkhaktwi osombhob ni kuno kisu kwrwi. Borok haino alang pilang se kok sai tong lai sio. Kuno kok kwrwi khe bongni thani o bokhorogo kuno kwrwi khe tension, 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 tension simi si. হরেক রকম পাগল দিয়া মেলাইছে মেলা, বাবা তোমার দরবারে সব পাগলের খেলা। ওই দলে এখন শুধু পাগলের খেলা। একজন কইব পেদল যাত্রা, আমি 2500 কিলোমিটার হাইট্টা যাবো। আরেক কয় আমি সিভিল সোসাইটির হইয়া সভা করবো। আরেকজন কয় আমি অনশন থাকবো। মানে দিশাহীন, দিশাহারা। ওই দলে দিশা নাই, দিশাহীন দল, দিশাহীন দলে থাকার কারণে আমি নিজেও টিকতে পারছি না, অনেক লোকরাও টিকতে পারছে না। রাত্রে রাত্রে এখনো আমারে ফোন করে, "দাদা, আপনি গেছেন, সঠিক জায়গাতে গেছেন, সঠিক সময়ে গেছেন, আমরাও লাইন ধরতাছি।" আমরাও লাইন ধরতাছি। অখন লাইন ধরা, এই এরিয়া থেকেও লাইন ধরা আছে। এই কয়েকদিনের মধ্যে আগরতলাতে গিয়া দেখা করব। আমি এখানের মণ্ডলরারে অনুরোধ করব, আপনারা তাদেরকে সাথে লইয়া চলবেন। অনেকেই কল করতাছে, "দাদা, আপনি সঠিক সময় সঠিক জায়গাতে গেছেন, আমরা লাইন ধরতাছি।" বুঝছেন নি? লাইন ধরতাছে। যাক, আর একটু বেশি কিছু কইলাম না। Jotono no belai belai hambai, kaham tongdi.